Ngpunka SMS kita ditutup pagi tu, kitai berengkah enggau nyanyi pantun lumur 77, pantun 77. Dalam nama Allah Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan enggau kita. Kitai semua besuka. Kitai sama nyebut sampi penguji. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti nangka kereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, besaup kami betuai ke Nuan ngulah badas awak kami besai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Kitai semua sama bediri. Semua sama hidup mulia. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih asoh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi kitai. Apai ti endang meruan. Anak Nuan, Jesus Kristus, udah niki ke serega ngambika Iya tau nyadi Tuhan enggau Raja ti bekuasa atas semua utai. Kami besampi minta Nuan nyaup eklisia Nuan ke iya tau beselumpung dalam tubuh lalu roh, lalu diau enggau penaik, lalu mai semua utai ti udah digaga Nuan datai nyembah ba kaki Iya, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Jom kitai duduk meh bacha ti keterubah. Bacha ti keterubah diambi ngagai bup Jeremiah bagi 23 ayat satu ngagai enam. Naka meh pemalat ukum Tuhan ba bala raja ti udah ngasuh nembiak iya dibunuh sereta tasah. Tu jaku Tuhan, Allah Taala orang Israel ngagai bala raja ti enda ibuhka nembiak Iya, Kita udah nasahka nembiak Aku lalu muru sida. Kita enda ibuhka sida. Nya alai diatu, Aku deka ngukum kita tegal penyai pengawa ti udah dikereja kita. Aku deka ngumpul nembiak Aku ari genap bengkah menua ti endur sida udah ditasahka Aku, lalu Aku deka mai sida ngagai menua asal sida. Sida deka beranak betelesak, lalu tubuh sida deka mansang mayuh. Aku deka meri sida rajah ti deka nyaga sida enggau manah. Sida nadai agi pengirau tauka penakut. Lalu siku pen sida nadai mega lenyau. Aku, tuhan, udah bejaku. Ku tuhan, Bisi maya endur Aku deka milih orang ti endang peturun David nyadi raja. Raja nya deka merintah enggau manah, lalu ngereja pengawa ti lurus sereta betul di serata menua tu. Sekumbang iya ti nyadi raja lebuh nya ila, orang Judah deka diau lantang, lalu baka nya mega orang Israel deka diau dalam pemaik. Lalu sida deka ngumbai raja nya tuhan ti Pelepas kami. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kitai sama bediri, kitai macha Mazmur 46. Allah Taala endang pengelindung enggau pengering kitai, seruran sedia deka nulung lebuh maya penusah. Enti sema tasik begelumbang lalu bukit berenyang. Allah Taala diau dalam negeri nya, lalu negeri nya enda rusak. Tumu pagi hari Iya nulung negeri nya. Tuhan ti Pemadu Bekuasa bisi enggau kitai. Allah Taala Jakop ngelindung kitai. Iya ngasuh perang badu agi nyadi di serata dunya. Iya matahka panah, ngeredakka sangkup, lalu nunu terabai. Tuhan ti Pemadu Bekuasa bisi enggau kitai, Allah Taala Jakop ngelindung kitai. Mulia ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mula kelia kemaya tu datai belama-lama iya. Amen. Kitai duduk ninga bacha ti kedua. Bacha diambi ari Kolosi ayat satu bagi 11 ngagai 20. Awakka kita nyadi kering ulih semua pengering ti datai ari kuasa Iya ti bemulia, ngambika kita ulih natka semua utai enggau ati liat sereta gaga, lalu meri terima kasih enggau ati ti lantang ngagai Apai Iya ti udah ngasuh kita patut bulih ungkup dalam utai ti udah ditaga Allah Taala ke nembiak Iya dalam Perintah Penampak. Iya udah ngelepaska kitai ari kuasa pemetang, lalu mai kitai enggau likun ngagai Perintah Anak ti dikerindu Iya. Ulih darah Iya kitai ditebus, reti nya semua penyalah kitai diampun magang. Kristus nya gambar Allah Taala ti enda ulih dipeda, Iya nya Tuai ari atas semua utai ti digaga. Laban ulih Iya Allah Taala ngaga semua utai di serega enggau di dunya, utai ti dipeda enggau utai ti enda ulih dipeda, nyengkaum kuasa bala antu, bala raja, bala pemerintah enggau semua kuasa sida. Allah Taala ngaga semua utai ulih Iya enggau ke Iya. Iya endang udah bisi apin utai bukai digaga, lalu semua utai meruan atur ulih kuasa Iya. Iya nya kepala tubuh Iya, iya nya eklisia. Iya pun pengidup tubuh, Iya Anak Tuai ti diangkat ari mati, ngambika Iya siku aja tau ari atas dunya semua bukai, laban endang ari peneka Allah Taala. Utai ti bisi ba Anak sebaka enggau Iya ti dalam Allah Taala. Nya alai ulih Anak, Allah Taala bebaik enggau semua utai, sekalika di dunya tauka di serega. Iya nya deka mai pemaik ulih darah Kristus ti disiuh ba regang. Terima kasih ka tu jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Udah kitai ninga ke bacha ari Injil Bup Kudus kitai ti semua sekali agi bediri ngagai pantun lumur 20 pantun 20. Bacha diambi ari Injil Saint Luke. Bagi 23 ke deka dibacha ari ayat 23 ngagai ayat 43. Ya Kristus Tuhan kitai. Tang sida majak mayung madahka Jesus enda tau enda diregang. Ke pengujung iya, Pilate lalu nurutka sida, lalu meri pemutus penemu madahka peminta sida dikemendarka. Pilate lalu ngelepaska orang ke dipinta sida, orang ke udah ditutup dalam rumah jil ketegal iya udah mai orang angkat ngelaban perintah, lalu udah munuh orang. Pilate lalu nyerahka Jesus ngagai sida nurutka pinta sida. Lebuh sida mai iya ari endur nya, sida nangkap siku orang ke benama Simon ari orang Sairin, ke baru datai ari menua pesisir deka mansang ngagai nengeri. Sida lalu manggaika rega nya ba belakang Simon, lalu mejalka iya ngesan rega nya ngentudi Jesus. Mayuh amat orang nitihka Jesus, nyengkaum sida indu ke mandang dada diri nyabakka iya. Tang Jesus nguing ngagai sida lalu bejaku, Kita indu Jerusalem, anang nyabakka Aku, tang nyabakka diri empu, enggau nyabakka anak kita. Laban hari deka datai alai orang deka nyebut, Beberekat meh indu ke mandul, ke nadai kala ngandung, ke nadai kala nusuka anak. Sida lalu belabuh bejaku ngagai bukit. Tinggang kami, lalu bejaku ngagai munggu, Lamun kami. Laban ti sida ngereja nya lebuh kayu agi idup, nama utai ti deka nyadi lebuh kayu nya udah rangkai? Dua iku orang bukai ke udah ngereja penyalah mega dibai ngambika seduai iya dibunuh sama enggau iya. Lebuh sida datai ba endur ti dikumbai Keruntuk, sida lalu ngeregang iya disama. Dia sama enggau dua iku orang ke udah ngereja penyalah. Siku muak ari kanan, lalu siku muak ari kiba iya. Udah nya Jesus bejaku, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai ti dikereja diri. Sida lalu bedua gari iya ngena chara bechabut undi. Orang mayuh bediri dia nengkilaka iya. Tang bala tuai orang Judah ngeleseka iya. Ku sida, Iya ngidupka orang bukai awakka iya ngidupka diri empu. Enti iya amat Kristus ti udah dipilih Allah Taala. Sida sedadu mega ngeleseka iya. Sida mansang ngagai iya lalu meri iya wain ti masam. Ku sida bejaku, Enti nuan amat raja orang Judah, selamatka diri empu. Siti pelekat mega Siti pelekat bisi mega diengkah ari atas iya, Tu Raja orang Judah. Siku orang ke udah ngereja penyalah ke diregang dia majak ngeleseka Jesus. Ku iya, Kati nuan tu ukai Kristus? Selamat diri empu enggau kami duai. Tang iya ke siku ngerara iya, ku iya, Kati nuan enda nangi Allah Taala laban nuan sama kena ukum baka iya? Tua enda patut diukum laban tua amat udah ngereja penyalah. Tang orang tu nadai ngereja penyalah. Iya lalu bejaku ngagai Jesus, Jesus, kingatka aku lebuh nuan datai ngagai perintah nuan. Jesus lalu nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, sehari tu nuan deka sama enggau aku di serega. Tu Injil Kristus. Bala menyadi dalam Kristus, kitai duduk. Dalam nama Allah Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Sekali ngagai Gereja Sandok selamat pagi ngagai kita semua. Pia mega damai dalam Kristus nuju ngagai kita semua mega. Udah regas tadi kita pagi tu. Udah neh. Udah kita nya tadi arap ke kita semua udah udah ninga ke bacha tadi kita lalu ka ulih regas kitai ka ka sembiang pagi tu. Jadi sehari tu mega kitai uhh nyambut Minggu Kristus Diraja. Tang lebuh kitai nyambut tauka nyebut tauka madahka Jesus Kristus nya Raja. Udah ke kitai tu tadi amai-amai ngaku iya nya raja tauka tegal nitih orang aja. Jadi maksud tu tadi, adakah ari ati kitai sigi amai deka nyebutka madahka Jesus Kristus nya adalah Raja datas semua? Tauka kitai setakat ke nyebut nya Jesus nya Raja ketegal kitai ninga orang nyebut lalu kitai pun sama nitih orang nyebut sama. Laban sebarang macham utai baka mayuh macham utai ba dunya tu, mensia udah ngangkatka nyadi raja dalam pengidup sida. Nama nama jenis raja ke udah mensia ngangkatka dalam pengidup sida tu tadi? Keterubah iya, pasal duit. Nyadi kitai semua nemu baka ni duit tu tadi ulih ngubah pengidup siku siku mensia tu tadi. Aku nadai madah duit nya jai. Bisi pemanah ga duit nya laban iya ulih nulung kitai keluar ari ku orang madah tadi kepompong kemiskinan. Ulih kitai lalu kitai ulih idup enggau selesa mega. Tang ketegal duit mega meh enti orang dah ngasai sigi enda chukup. Iya deka begiga ke mayuh macham chara awakka iya bulih duit mayuh agi. Jadi tu deka ngerusakka diri iya. Pia mega reti iya ke kitai, iya udah ngangkatka duit tu tadi nyadi raja iya. Kedua, prinsip. Kitai semua bisi prinsip dalam pengidup tu. Kitai semua bisi atur ti tauka nama tu utai ti ngasuh kitai tu tadi begerak tauka maju ke hadapan. Tapi enti bisi orang bukai keda titihka kitai ke prinsip tu tadi. Kitai lalu ringat lalu kitai lalu ka ngukum orang tu tadi ketegal enda nitihka kitai ke prinsip. Prinsip tu ulih madahka sebahagian ari undang-undang. Jadi enti bisi orang tu tadi ngaku ngadu salah mimit aja ti ulih diampun. Kitai agi ka ngunaka prinsip kitai tang ngunaka undang-undang dah di dah di dah disediaka kitai tu tadi ngagai orang tu tadi awakka orang tu diukum. Kedua, lalu tu tadi meh prinsip udah diangkatka nyadi raja tauka ketua sida. Ketiga, kuasa. Sebaka enggau duit mega, kuasa pun ulih ngemainka peranan ti penting dalam pengidup. Ukai kitai madahka kuasa tu tadi kitai bisi baka kuasa superpower baka superheroes. Tapi kuasa tu tadi dini kitai ngena pangkat tu tadi kena ke meri pemanah ngagai orang bukai tauka meri berkat ngagai orang bukai. Tapi dalam masa yang sama ulih ngasuh orang tu tadi berubah sebaka duit mega. Enti enda diperati ke tauka di di jaga enggau amai diri tu tadi ulih ga tai tu tadi memakan diri iya. Lalu keempat ati ti sumbung. Ati ti sumbung tu tadi, kitai bisi deka betemu enggau orang ke bisi ati baka nya. Ati ti enda kiruhka utai bukai, enda kiruhka nama ke disebut orang, enda kiraka utai nya manah tauka jai. Asalkan utai ke deka iya, iya bulih. Jadi empat iti tu. Ari empat iti tu, enti sema jaku utai ke disebut tadi udah disebut ku ngagai kita tu tadi, mensia udah ngangkatka nyadi raja tauka nyadi ketua dalam pengidup sida. Lalu baka ni chara pengidup sida udah nya? Kita udah udah ninga ke nama ku sebut tadi, jelaskan ari empat tu baka ni orang uhh baka ni orang ka nyadi, baka ni chara pengidup sida, baka ni sida iya deka ngulu pengidup iya, diuluka pengidup sida ketegal ari empat iti tu. Chunto ti kitai ulih meda ari Bup Kudus, Saul, raja ti terubah bansa Israel, labuh ketegal ati iya ti sumbung. Kedua, David. Kitai semua nemu David raja ti manah. Iya meh sigi manah. Ari iya mit sampai ke besai, iya iya kitai semua nemu chara pengidup tu tadi sigi dikerinduka Tuhan. Tang iya labuh mega ketegal iya nginginka hak milik orang bukai. Cherita pasal Batshiba nya. Nyadi ketiga, Raja Solomon, anak Raja David. Siku ga raja ti manah. Nitihka apai iya, bisi prinsip ti manah ti nguluka orang enggau chara ti betul. Tang iya labuh mega ketegal nitihka pengingin iya empu. Ari ketiga-tiga chuntoh ba orang tu tadi dalam Bup Kudus tu, sida bekunsika siti pekara. Nya iya, sida tu tadi kala nitih atur adat Allah Taala. Sida tiga tu tadi sigi orang-orang ti dikerinduka Tuhan. Tapi ketegal sida tu tadi ka nyadi ketua sida empu, ka nyadi raja sida empu. Laban sida madah, Laban aku tu raja, jadi aku ka ngadu nama ke dika aku. Kitai meda nama udah nyadi udah nya ngagai sida tiga tu. Kitai udah meda kati pengidup sida tu tadi berubah 180 darjah ketegal pengingin sida. Jadi ari tu meh, nama ke ari bacha tu deka madah ngagai kitai. Nama ke kitai ulih belajar ari tiga-tiga chuntoh tu tadi. Kitai semua perlukan siku ketua. Kitai semua perlukan siku raja. Siku raja ti meretika ati kitai. Siku raja ti nemuka utai ke dipinta kitai. Siku raja ti nemu kati ka nguluka pengarap kitai. Orang tu dini iya ulih deka meri kitai utai ti jelas, ukai ukai utai ti enda pasti, utai ti kitai madahka ok enti iya nyebut baka nya aku pasti kebuah iya nyebut baka nya. Aku pechaya enggau keputusan iya ngasuh ke ngadu baka nya laban aku bulih meda iya nemu nama ke disebut iya. Ukai setakat dalaman aja, ari dalaman enggau luaran mega. Chunto iya, Abraham enggau Moses. Dini sida iya, orang tu kitai semua nemu iya tu meh seduai tu meh nguluka bansa Israel ukai beratus beratus ribu beratus ribu mensia bejalai nguluka sida. Enti kitai ke di diangkatka nyadi nyadi ketua, nguluka 10 iku dalam satu kumpulan pun dah pedih dah pedih pala, apalagi beratus ribu. Jadi tu meh chuntoh ti manah. Nama kebuah ku madah manah chuntoh ari Abraham enggau Moses? Laban sida iya milih ka titihka atur adat Allah Taala ari titihka peneka sida iya empu. Jadi, adakah pilihan sida tu tadi betul tauka salah? Bagi kitai mungkin salah. Laban enti kitai meda ari perspektif mensia, kitai pun ka nguluka chara kitai empu, ngena chara kitai empu awakka orang ulih nemu aaa orang tu iya bisi ciri-ciri seorang kepemimpin. Tapi bagi sida, bagi Abraham enggau Moses, nya ukai pekara ti salah. Nya ukai pekara ti ku orang madah paling bodoh pernah dikereja, pernah dipilih sida dalam pengidup iya. Laban nama kebuah? Sida iya meda nya adalah sebuah pilihan yang bijak. Sida iya nemu Allah Taala nya tadi. Orang tauka siku pemimpin, siku raja ti nemu nama ke nama ke nama arahan ti diberi ngagai sida. Sida iya nemu nama kebuah Allah Taala ngasuh sida ngereja utai baka nya. Nya kebuah meh Abraham enggau Moses milih nitihka atur adat Allah Taala ari nitihka peneka sida iya empu. Lalu pia, sida iya nemu mega. Enti sida nitihka pengingin sida empu tu tadi, sida deka bisi masalah ti besai. Kitai peratika maya Abraham enggau Moses nguluka beratus orang mensia, nama masalah dihadap sida iya? Dikelingi munsuh, orang munsuh ti datai ka munuh sida. Tapi Allah Taala ngulu sida. Ari dia meh Abraham enggau Moses nemu, Tu meh Allah Taala ti patut aku titih, ti patut aku ngangkatka nyadi raja. Ukai pengingin aku empu, Tapi iya ketegal laban iya udah mantaika ciri-ciri kepimpinan iya ngagai aku ti ari pengawa ti udah dikereja iya. Lalu diatu sida lalu selamat. Ya. Jadi bagi kitai, nama ke kitai ka ngadu? Nama keputusan kitai ka milih? Adakah kitai deka milih ke nitih peneka kitai empu lalu nyadika diri kitai tu raja? Tang kitai enda nemu kati pengidup kitai dudi hari. Tauka kitai ulih milih Kristus nyadika tauka ngangkatka Iya nyadi Raja dalam pengidup kitai. Dini Iya udah meri perjanjian ti manah, perjanjian ti pasti ngagai kitai semua. Pilihan semua antara pilihan tu tadi, antara ka nya ka nitihka Saul, David, Solomon tauka kitai ulih ka titihka Abraham tauka Moses ti deka pilihka raja. Sapa raja dalam pengidup kitai? Sapa kitai ka ngangkatka nyadi raja ti dalam pengidup kitai? Dalam nama Apai, Anak, sereta Roh Kudus. Amin. Kitai semua sama bediri. Kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai penampak, Petara bendar ti datai Petara bendar. Iya diperanak enggau ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka ke ari Iya darah tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai ditinggal merinta Pontius Pilatus, Iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dipemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti Eklisia aja ti kudus ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Kitai duduk enda lama bisi jaku padah. Shalom. Menyadi dalam Kristus, selamat pagi ngagai semua kitai ke bisi datai ba second service. Ba ditu bisi 235 iku. Terima kasih ka penatai semua kitai. Jadi pagi tu Wika Father Tony ngambi sembiang Mass ba Saint Paul di Bijadai enggau bala iya. Kedua, udah dipadah 2 minggu ke lepas iya nya tu ke penudi iya madah pasal program saringan kesihatan iya ke diatur oleh Kidney Christian Foundation iya nya hari 6 tu ila pukul 9.30 pagi sampai ngagai pukul 3.30 lemai. Nyadi saringan kesihatan tu iya nya percuma ngagai bebayar. Nyadi kitai enda betesau enggau pangan diri tu keterubah iya iya nya diatur ba gerija kitai. Iti. Menandar nadai bebayar beperesa pengerai ke semua kitai. Nyadi arap ke semua kitai bepadah enggau pangan diri datai maya Hari Enam tu ila ba Parish Hall kitai di baruh dia. Bisi siti kitai sekeda udah nemu iya nya bulan tengan bulan 13 2012 tu ila. 13 hari bulan hari enam gerija kitai nyadi tuan rumah ke Caroling Christmas enggau Combined Service iya ke diatur ACS Pampang Gerempung Gerija Sri Aman ba gerija kitai tu ditu pukul 6 lemai nyadi udah nya kitai bejalai Ke pasar ke kin nyadi detail program deka disebut ka dipadah maya minggu dudi nyin ila. Nyadi bayar Ministry Fund tauka pendam ba ditu kitai nyudah datai ba ujung taun nyadi bagi iya ke bedau mayar Ministry Fund tau bekira mayar nya ke 2025. Lalu pia mega bayar pendam RM10 setaun tau dibayar ba gerija PCC di belakang Kedin. Nyadi hari enam tu mega kitai bisi diasuh madah ngagai raban kitai Kristian iya nya pasal derma darah ba sepital baru hari enam tu ila mega. Pukul 9 pagi ngagai pukul 1 lemai. Nyadi bala-bala kitai ke bisi ati ka derma darah tau datai ngagai hospital baru pukul 9 pagi hari enam tu ila. Nyadi keruling kitai udah berengkah hari Satu minggu ri 17 hari bulan. Nyadi kemari iya nya hari kelima. Ba hari keterubah kitai beruling 17 hari bulan pemeri Krismas gift tauka pemeri hari Krismas ba hari keterubah bisi 6255, hari kedua bisi 4653, hari ketiga 4620, hari keempat 3220. Nya bisi peda kita ba view bulletin. Nyadi ke demalam iya nya hari kelima malam tadi bisi RM9800. Nyadi semua takat ke hari ke malam kelima 28,549 nya Christmas gift nyadi pemeri kitai lima malam ke udah 3543. Nyadi reti nya ti dipegulai ke semua nya takat ke diatu malam kelima bisi RM32,092. Nyadi Tuhan berekat ke semua kitai pemeri nyadi kitai bisi agi semalam da agi iya nya hari Satu tu ila. Nyadi udah nya kitai lalu keluar keruling. Taja pen kitai nadai di udah habis keruling di gerija. Kitai tau ngayung pemeri Christmas gift nya sampai ke ujung taun enda iya baka selama enda diterima lalu anjung ngagai opis parish kitai lalu opis awat nya enda salah kitai baka kitai kaban belayan kitai nadai enggau kitai ke ditu nadai enggau kitai ba gerija nadai salah ngayung pemeri ngagai gerija. Nyadi kitai enda kala meri terima kasih ngagai sida Mister Kelvin Lambai, Madam Diana Giang enggau Mister Nicholas Nuing sebilik. Udah sponsor bungai kitai ke pagi tu ke tanda ngingat ke niang apai sida iya Lerida Jamie Thompson anak Ligi ti udah ninggal ke sida sebilik 3 taun ke udah. Jadi terima kasih semua penatai semua kitai ba service pagi tu nyadi enggau nya. Jaku padah ke bukai tauka peda kitai berapi berutin nyadi kitai besedia enggau sampi kita kitai duduk tauka besugang. Terima kasih Tuhan berkat ke semua kitai. Kitai nyambung enggau sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai ke di serega. Pengasih sereta pengerindu Nuan endang luan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan Tuhan. Tuhan ari pengasih Nuan. Ba pagi tu, kami udah ninga jaku Nuan ti dikenataika nembiak Nuan. Father Bernard Nicholson, Terima kasih ke jaku ajar nya. Saup kami apai.